Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ o. Amẹ baby yoko. Una ghi wẹ. Erriọ ọrọre ọ gha zuọ na. Egbe ma dẹ ọkhọ, e gate man ma te rhie wẹ ji, u ma han wan ha. La rre owa. Ghẹ. Tota, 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 ghẹ. Eje. Wẹ gba zọ. Ah? Avbe na khin vbọ? Nọ, ọnọ ọta. Mẹ wẹ tie ẹbọ na. U gua tuọ. Mẹ ọ do kie ẹkhu nuẹn, mẹ wẹ vbe tie ẹbọ na. A ma gu mwẹ nẹ, u ma unu gba ne ima sobọ. U ma unu gba ne ima sobọ. Ọtuẹn na khian viọ okhuan ọjọ uwa na. Emwa kene iye mwẹ ke muẹn rre. Nọ rẹn ọmọ nu. Ọmọ okpia vbe ye. Guan. Abi unu. Ọ wẹ vbọ ye? Ẹ vbọ ye ẹnu ẹ bi zugbe. Uzama. Uzama tie wẹ. Zama nọ wa. Zama da zama. Awa ye mitan mitan. Ọ mi tuan. U na mu okpia, u na mu okpia gha die ẹguae imẹ. Ata. Vbe ẹguae erha mwẹ, wa na gha rhovbiẹ mwẹ. Erriọ nọ. A ma rhovbiẹ. Ọ ta ka nọ wẹ. Ọ viẹ wa ru ẹgbe. Ẹmwẹ do ba gho yọ nu. Ekhue mu. A ya rhovbiẹ, ọ ta ka nọ, vbe ọ yi ẹkẹkọ mẹ, u ma sẹtin die wan na, u wa rhovbiẹ. U wa la agbọn lẹ emwi uvbi, u ma miẹn okpia mu rhie ẹguae erha mwẹ. Ọ kan wẹ. Ọ, ẹguae rre, u wi ijuẹ rre vbe ọ ma mu a khian. Ọ kan wẹ. Ọ ma mu iran die uwu ẹguae rre imẹ. Ọ gua agbọn na hẹn. Ọ kan wẹ. U vbe le ye, ọ ma vbe miẹn okpia mu rre, u na wẹ ọna na nọ wa ba vbe ẹre urhu na. Ọnii ọ ma sẹ nẹ. Mẹ wẹ ọ fi ukpẹgie na, eza, eza, eza gha la wẹ gbe. Ọnii ọ ma sẹ. Te tọ gi mẹ na danmwẹ uwẹ ne u vbe a dẹghẹ wẹ gbọ na ọ ma sẹ, gbe nẹ na ọ ma. Akhian. Iye mwẹ vbo? Ẹghẹ ne ima na ye kherhe. Wa rrie owẹ rre lọ vbe nian. Vbe ima ye kherhe kherhe, ọtuẹn nẹ ne ọdiọn ne okpia gha dodo. Ọ vbe fi ọkpa ne iran tie ẹkpede ne ọ ruẹ, ọ ye tuẹn. Ọ gha ru ẹre, amwẹ ne ọ ye gbe sẹ, ne ọ ye kabọ ye gbe sẹ, atakalodẹ. Atakalodẹ, emwa atakalodẹ ne kherhe ne ọ rrọọ. Alughaẹn vbe rre ọnii ne iran vbe okpia ne u rhie rre. Wa sua. U gele wa sua. U gele, u gele wa sua. Ee, uda na ma gele wa khin o. Ah! Lare, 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 lare. I wa hẹn, I wa ta. Ghe mwẹ, ovbi iye mwẹ. Ghe mwẹ, ovbi iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ, a gbe sita kọkọ. Ghe mwẹ, ovbi iye mwẹ. Wẹ, wẹ na kpa mi sika kue mẹ. Ọ, wo sika lọ. Wẹ, wẹ kpa kpa ye wẹ. Wẹ na kpa mi sika kue mẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Ovbi a lele mẹ, ovbi a gu mẹ gbe na. Ọ ghi. Wẹ na viẹn na, wẹ ya gu ekene mẹ guan. Wẹ ya gu ekene mẹ guan. Uvbi na mu okpia rrie owa, ọ na mu iran die ẹguae baba. Ne egbe ma khọ gele. Ọ i mu gbe kẹtẹ mu. Wa la miẹn. Te mẹ ma mu okpia rrie owa, mẹ mu wẹ nian. Uwẹ a mu otuẹn a. Mẹ ke, uwẹ ne ọ mu otuẹn a. Ai ta dodo, ma te, ma te. Gu ite mẹ. Sakan. Erha ima wa rrọọ. A gie ukpọn kẹkan, a wẹ ne ọ rẹn wa ha. Wa wẹ ne ọkpọkpa rẹn, evba wa rẹn na, ekeke ne ọmọ ọghe vbe a leke ọkpa nọ, ọ wa rọ mu piẹn vbe ẹzẹ ke ne ọkpa wa rẹn. Lare, ovbi a leke. Ọmọ ke ma wẹ na ka vbe egbe a? Ma ma ka vbe egbe. U gha re okpia ne okpia, wẹ wẹ gua na hin. Ẹ ke na mu okpia la. Ọ wa. Ẹ gua do rrie. Ọmọ owa. Ẹ gua ra mwẹ. Ẹ gua rri mẹ na keke ne ra mwẹ dia. Ọ ma khẹke ne ọ mu okpia gha die emwa. Erriọ. Erriọ nọ ba vbe osan na. Erriọ nọ. Ẹ wọ ghi baba, ẹ wọ ghi enogie. Na, na, na. Ẹgẹgẹ. Ọ wa kpe, ọ wa kpe. Zẹ imẹ na rre. Vbene ovbi erha do kpe. Erriọ je, ọ ovbi erha dia, ovbi ẹhinmi. Iwẹ ne u la ye emwa na, ne u ma ru kpa. Ọgbọ ẹre na wa rhie ọmọ. Wa rhie kpa. Akia. Akia, ye vbe na rhie vbe ọghuan ya tie. Oh. Eh? Ọ te do mu mwẹ ghẹ rria, ọ sẹ uwa, erriọ wa sẹ uwa. Emwi ughughan wa sunu vbe ẹvbo na. Erriọ je. Erha uwa wa ye vbe edian. Iran mu ẹyẹn mẹ nẹ. Ẹ na mọ rian piẹn vbiẹ eke. Ma dẹghẹ. Na zẹ ye, ne do mu ima dẹ rria. Wẹ, wa kẹ mọta gbọn ghẹ emwi ala. Erriọ nọ ghẹ. Koyọ. Koyọ. Erriọ talọ. Ọ ya re ibiẹka na, emiẹn na, iran ye nọ sẹ iran. Ọnọna vbọ, ọna ibiẹka. Ọ wa sẹ etiẹn ba. I ma miẹn nọ guọgua odọ. Ọtẹn ne okpia ni, ọ ru ẹvbo mako. Ọtẹn mẹ nẹ. Iṣẹ wọn biẹ ni. Wẹ. Ẹ biẹ biẹ. Ẹdẹghẹ, but ìyẹn náà wá yé tẹkpu, wẹ vbe so, wẹ so fo. Erha mwẹ ọkọ, erha mwẹ ma tọn. Ah, okay. Wẹ na kiri wẹ. Sẹsẹ. Àmọ́ kẹ, I don't know. Súnmọ́ ẹ. Ai wa rrie owo wẹ ra wa ya finish ẹ, but ọmọ ma mu ẹ. Ọwa ma ghi miẹn nọ sinmwi. Ko. Ẹ ya te. Ọ de mọ gbọrọ gbẹ ta fọ. Ọwa ma ghi miẹn nọ sinmwi. Agbọn ba oya o. Ogie mwa, ọtọkpẹ. Ẹhẹn. Oyọ. Ọtọkpẹ ogie mwa. Ẹhẹn. Erriọ ẹguae wẹ. Ọma, tota. Wa tọkpẹ ne ogie. Ọ bo khian. Iyo na zẹ. Vbe ọ ma sẹ ẹdẹ amwa. U na gie mwẹ uhunmwu. Uhunmwu ne u gie. Baba. Ekhama ogie ọtọkpẹ. Baba. Baba. Gua dodo guan o. Debi ne ọ ta. Gua dodo guan, baba. Wa sunu. Baba, gua dodo guan. I ma kpọrọ ne ọ sukpa dodo, I ma na dodo kpokpo mwẹ ba yin vbe iye. Wa ko dọ wẹ yi. Wa dẹ yi vbene wa gu wẹ. Emọ, dọe, ọkhọ, ọkhọ. Baba, ma vbe dodo, a ọdiọn vbe owa na. Wa kue hẹ wẹ mẹ wa gu guan, ne uwa na van nọ, iwe ne uwa rẹn ọghe ọkhọ ọkhọ, ekhaẹmwẹ tota. Baba, ọ ghẹ tuagbe, ọ ghẹ tuagbe, wẹ, vbe ẹguae na, ma vbe wẹ nọ. Dọe. Dọe, wẹ dọe. Vbe baba ni tota, u gha gbọ, u gha mu ẹguae na ya gha, wẹ ọ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe ẹguae na. Eto gha suẹn, ẹkẹn ugba ola, wẹ ma bẹghe gha zama ghẹ ihua. La ọni wa ẹko sẹ. Ekhaẹmwẹ ne ogie. Wa dọe, wa dọe. Rhunmwuda ekhaẹmwẹ ne ogie. Ẹ i na rhie iyuẹ nuẹn. Wa ẹko tota yọ wẹ, du ma emwi ne uwa ta wẹ. Wa ẹko tota wẹ vbe evba ni. Adodo. Vbe a guan wẹ, a vbe a guan. Ẹzọ mu gu guan. Gu nuẹn evba. Ọ kha vbe baba. Wẹ gu nuẹn evba. Ee, Adodo. Vbe a kha rre imẹ, ẹ wẹ na kpa misika kuẹ ekhaẹmwẹ mwẹ. Baba. Vbe ẹguae ọghe imẹ. Baba, wa tọ. Ọrẹmwi ẹdẹ i mu Adodo. Uzama. Baba, ọtọkpẹ. Ọkhọ ọkhọ gu mwẹ guan, vbe ọ sunu ne uwẹ vbe Adodo, ne Adodo ni na kpa misika kuẹ ekhaẹmwẹ mwẹ, gu mwẹ guan. Ogie mwa, ọtọkpẹ. Ekhaẹmwẹ ogie mwa tọ kpẹre. Kene ne iye mwẹ ya kha wẹ ẹ i yan ọ ghi biẹ mwẹ, erha mwẹ ọ biẹ mwẹ, uyinmwẹ ọghẹe na do fi werriẹ. Ọ wẹ ghẹ te imẹ rrie ẹguae na, ne I do zẹ iran ru kpokpo. Ọ wẹ te I rrie ẹguae na ne I do miẹn irẹn emwi ne ọ khẹke irẹn. Ena de emwi ne ọ khẹke wẹ na ni khian miẹn wẹ ẹre na, ọ wẹ ugbẹko ne erha mwẹ tota yi na, ọ wẹ erha mwẹ gha gha rrie owo rrọọ nẹ, ighẹ irẹn khian ghi tota vba. Ẹ na vbe ima gu wẹ si miẹn. Kẹghẹ ne I gha dee, ọ wẹ ọ viẹn mẹ. Ọ wẹ ọ viẹn mẹ khin, kẹghẹ ne I gha dee, egbe ma ghi ọkhọ mwẹ. Ẹ ma ta. Egbe ma ghi ọkhọ mwẹ ne I ni emwi ye, ọ wẹ ugbẹko na ghi mẹ, ghi mẹ, ọni mẹ suẹn yọ wẹ imọ, ghi egbe ne u mu wẹ ne erha mwẹ ghẹ nọ, a ya mu ugbẹko na mẹ nọ. I ghi yan ugbẹko na ghi sẹ egbe, ighẹ ọ viẹn mẹ khin ne iran rhie ọghọ ne irẹn. Ọ si ẹzọ rre baba. Adodo. Ne ọ gia tọ kpẹre. De ọmwa ne ọ tama uwẹ ghẹ, ọtuẹn ghẹ, ọ viẹn nọ vbe ẹguae na? Baba, wa tọ kpẹre. Ọtuẹn ne ọdiọn, ẹ i wẹ gu guan, wẹ ya khian ọviẹn vbe ẹguae mwẹ. Sokpan, iye mẹ ya vbe ro ma mwẹ wẹ, ẹguae na ọ kere. Rhunmwuda ọnii, ọtẹn mwẹ, rhunmwuda ọnii, ọ almost kpa ye ẹguae na rre. Ọ ma, ọ vẹ mẹ nẹ wẹ, iyuẹ, ọ lighi, olighi vbe ẹguae na. Irẹn ọre ne ọ rhie ẹguae na ye mwẹ obọ. Ọ ma. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹhẹn, ekhaẹmwẹ. Zẹvbe Ẹdo ne ẹvbo Lọta. Ẹmwẹ na vo ma mwẹ wẹ ẹmwẹ ne ọ sunu kevbe ne I họn vbe uhunmwu ẹre ya si idunmwu ne ọgbọn, wẹ ma ta ẹre nọ. A wẹ ikpẹdẹ eha ọ ghi ye na, Uzama ma rhie vbe uwa vbe ẹguae na. Uzama, ẹmwata nua. Uzama ma to ghe dẹ, tẹmwẹ vbene ọ sunu. U mwẹ guan mọ, ẹmwata nua. Vbe I vbe ye obọ ba bu uhunmwu ba na, gu mwẹ guan. Wẹ gha rre ẹguae na vbe ikpẹdẹ a, u ma rhie rae, u ma vbe gu mwẹ. Ẹdẹ eha. Emwi uwu gha sunu. Ogie mwa tọ kpẹre emwi ne ọ gba. Ọ ma, wa ya tie iye uwa gu mwẹ, rhunmwuda emwi ne ọ sunu vbe ẹguae mwẹ na, erhọkpa i ghi ma vbe ehọ, ẹgiẹgiẹ wa tie iye uwa gu mwẹ. Na kene erha mwẹ na biẹlẹ nẹ, na nọ kẹkẹ ne cha gbọmwa die erha mwẹ, ọ ghi ọmọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Irẹn kevbe ẹguae ruẹ na, Uzama ma ru emwi ne ọ ma gba. Awa. Ekhaẹmwẹ rrọọ. Ọ ma ya ru unu khẹ. Iyare o. Ọ ma, u tota. Wa tọ kpẹre. Wa ko yọ. Mẹ ọ ghe ne a tie uwa. Zẹvbe emwi ne ọ sunu, emwi ughughan ne ọ ghi sunu vbe ẹguae mwẹ na. Kevbe akpa na, I khian rhie edanmwẹ na dodo vbe Uzama. Wẹn. Zẹvbe emwi ughughan ne ọ sunu vbe ẹguae mwẹ na, ọ khẹke I ke kpa gha rrie awa, gha rrie awa. Owo rrọọ. Ne I miẹn ọna ọ tota ye ukpẹko na, ne ọ gu mwẹ dọlọ ukpẹko na yi, vbene erha mwẹ ya dọlọ yi, ọ ke do sẹ mwẹ egbe. vbe a ta na re mwẹ mwẹ. Ke baba na kpa, edanmwẹ ne I khian rhie ne iran, iran emeva na. Zẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe ẹguae mwẹ na, ọ kha ya mwẹ rhie edanmwẹ na ne iran. Ọmọ eva na ni ma mwẹ na, iran rhie edanmwẹ na ne iran, ne iran gu mwẹ suan. Ne ọ sẹtin mu eke mwẹ kan otọ, ọ tota ye ukpẹko ni tota ye na. Ọ wa ma vberriọ. Uto vbe baba. Mẹ, wa sẹtin. Baba wẹ wọ to ghe. Uto. Ghẹ, mẹ ọ khian tota ye ukpẹko na. Wẹ ne ọ viẹn, wa do tota ye emwa na. Dọre. Wa khian nia. Wẹ. Nọyaẹnmwa, vbe uwẹ a ta na re Nọyaẹnmwa. Ena ma de yọ. Uwẹ a mu fi ẹmwẹ mwẹ werriẹ a? Ọmọ emeva na te iran khian ru edanmwẹ, edanmwẹ ne I rhie ne iran. Kọmọkọmọ ne ọ ghi zẹdẹ mu mwẹ, I ye ke erha mwẹ otọ vbe ẹguae na, ọ tota ye ukpẹko na ni tota ye na. Baba, ọnii ẹtin ẹdẹ gba. Ọnii ẹtin ẹdẹ gba, rhunmwuda mẹ ọ khian tota ye ukpẹko na. Eke ne imẹ ye, ọ viọ eghan na do tota ye ukpẹko na. Baba wẹ wọ. Ọnii ẹtin sunu. Ghẹ. Edanmwẹ gbuẹ ghe. Dọe. Ukpẹko wa khama wẹ. Dọe. Ogie mwẹ gha rrie tota, u gha yan dunmwu egan. Wẹ ọ ghi ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe ẹguae na? Ọ ma, vbene ogie mwa tae, a i fi ẹe werriẹ. Ọ wa rhie ima vberriọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ekha ogie mwa tọ kpẹre. Ọ fu egbe mẹ. Baba, I te mwẹ ẹmwẹ ne a te ta. Guan ẹgẹgẹ idanmwehọ ruẹ. Baba, emwi ne ọ sunu, da dodo nọ, gie tota ye ukpẹko ruẹ, I khian te gu erha mwẹ vẹn. Wẹ ọ te muẹn? U mẹ wan. Baba, mu na dodo ọkpa. Awa. Baba, ghe mwẹ vbe iguẹ. Gbagbe ọmọ. Awa. Vbene tae, irọ khian gha ye. Baba, ivẹ. Vbene tae, irọ gha ye. Gbagbe. Wa i gu mwẹ vẹn, adodo i gu mwẹ vẹn. Vbe ivẹ vbene tae irọ gha ye, kpaegbe vbe iguẹ. Ekhaẹmwẹ wa ghẹ iro na ni mu rre, wa ghẹ. Wa tọ kpẹre. Uzama, kpaegbe vbe iguẹ. Emwi rre ma miẹn okhanmwẹ ọnrẹn. Vbene ogie mwa tae, erriọ a wẹ, rhunmwuda a fi ẹe werriẹ. Nene vẹn, vbene iran vuọn. Ọ ma, deghẹ u kha vberriọ, mẹ mu egbe. Mẹ mu egbe, baba. Erriọ nọ, ẹkpẹ viọ ye ru. I wi mu egbe. Wẹ do tota ye ukpẹko na, ẹ sunu, ẹ ghi mẹ. Ọ ma, a deghẹ rrọọ nọ, a ghi suẹn nene vẹn banbanna nian. Uwẹmwẹ, ogie mwa tọ kpẹre. I wẹ vbene baba wẹ ne iran wa vẹn na, wẹ ne iran vẹn, ọ ghe Uzama tua gbe. Ọkpa yẹn wa na rre. Hii, enogie a tọ kpẹre. Baba, I khian mu ẹmwẹ ne u ta, ọkpa nọ, I ma te ọnii te gu ẹe vẹn. Ọ ma. Vbene ọ i gha ye na, I ra wẹ ne u ka lele mwẹ vẹn. Baba mẹ. Kakabọ. Ogie mwa tọ kpẹre. I ma zẹ ye obọ. I gha ho ne adodo ka vẹn. Ọ wa ma. Wa tọ kpẹre ne ogie. Ọ ma, de wẹ kha tae na, a ru vbene u kha, adodo, u mu egbe na ne uwa ya lele erha vẹn. Wa ko yọ. Egbe vbene a na wa miẹn nọ na. Baba, kọ. Baba, kọ. Wa ko yọ vbe mwẹ. Baba. Ọ ma, adodo, u ladian na, u do gu erha vẹn. Uwẹmwẹ. Ayo. Ekhaẹmwẹ u rre evba. Irọ. Emwi ka rrọọ vbe eke. Baba, wẹ ru wẹ khian ma nẹ. Lele mwẹ vẹ ọmọ. Baba. Lele mwẹ vẹ. Ọma. Ovbi iye mwẹ gẹ mu wẹ gbotọ. Baba, ẹ khama wẹ. Iwe vbe a sunu. Ee, I tama wẹ, I mu wẹ egbe khian ma nẹ. Khama wẹ a. Adodo, u mu mwẹ gbotọ nẹ, ọ ma. Ọmọ ogie vbe fian mua. Ọmọ u lare, u do lele ra vẹ. Uvbi. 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 Sa. U gha ghọghọ. U gha yan dunmwẹ gan. Ọ sẹ khian na ghọghọ. Wẹ ovbi iyuẹ, ọ rhie erha ye ke fian otọ. Erha mwẹ wẹ ne iran vẹn. Ọma. A sẹ obọ ye ugie. Iya ni. Emwi ka ru ẹre ke. Ikaka ghẹ mọ rriọ. Mo ghi muẹn. O mọ rriọ. Mo ghi muẹn. Ogie mwa tọ kpẹre vẹ. Ogie mwa tọ kpẹre vẹ. Ẹ wẹ, emwi ka vbe miẹn. Ika ẹghẹ khian sẹtin vbe mu egbe otọ. Uvbi. Uvbi. Ọkha mwẹ dọmọ. Uvbi. Dẹmwẹ. Iyare o. Wẹ sẹ. Ọ biẹ ọmọ ne ọ zuọ. Ekhọe mwẹ, wa tọ kpẹ ogie mwa. Uwẹ sẹ. Iro ne u lele mwẹ zẹ. Ẹ ya ru emwi na, zẹ vbene ima vbe wẹ ya zẹ iro ni. Iyare. A keghi miẹn wẹ Adodo ọ mu imẹ ne Enogie mu ye ka fian mwẹ otọ. Uzama khian ghi mu mwẹ ye ke rhan mwẹ otọ, ọ na ye obọ tẹn mwẹ mu kpaegbe, mẹ na i mu ye ke ọghẹ kan otọ. Ma vbe Uzama ke suẹn i tua obọ ye evẹn na, ọ na mu ivie, ọ na ya rhie uyi ne ukpẹko na, ọ na mu ye urhu rre. Lẹvbo mẹ wan. Adodo na ye ivie gu imẹ ne Enogie suẹn. Rhunmwuda ọnii na, I ma he miẹn eke ne a na gberra ọmwa. Ọmọ ne ọ gberra, a wu otọ vbe a wu ẹguae, ẹre ọ ru. Ekhọe mwẹ, wa tọ kpẹ ogie mwa. Ke ẹdẹ nẹ na kpa, Uzama ọ kha tota ye ukpẹko na. Ogie mwa tọ kpẹ. Wa i ya wẹ emwi o. Wa i ya wẹ emwi. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ọna sunu, ọna ẹgbẹma, ẹgba. Ẹ baba, erha uwẹ tae. Erha uwẹ tae. Ha! Uzama, ọna. U gha ghọghọ. Emwi ne ọ kpa vbe ẹre o. Ọ ke ma na vbe egbe. Ugbogodo ọ khian khian ẹre. Wẹ. Emwi ka wẹ, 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 na. Ha! Baba. Then amigo. Si erha mwẹ ta, ọ gha rọnmwẹ mwẹ. Ekhọe mwẹ rre evba. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ọma, uwẹ mwẹ ovbi mwẹ. Baba. Ọmọ, uwẹ mwẹ. Kabọ, baba. Zẹ vbe uyinmwẹ ne ọ yin rre ẹguae na kẹghẹ ne a dee. Ekha mwẹ, odẹ ghẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Erriọ iran gbodan ye ẹmwẹ ne ọ khare kevbe ne ọ mọ khare. But erha ọmọ okhuo na, vbene ọ ya lele ima yin vbe ẹguae na, ifuan wẹ ma bọ vbe ẹdẹ ima gha rhunmwuda ọnii rhie ọmọ na la ẹguae na. Wa tọ kpẹre ne ogie. A khian ye emwi ne erha uyinmwẹ ke uyinmwẹ ne ọ ma gba ne erha yin. Rhunmwuda oghọghọ ọghe ovbi mwẹ, ẹ i mẹ gualọ. Ọmọ, u gha wu uwẹ ẹmwẹ ọnrẹn, I ya we ruẹ. Wẹ sẹ, baba. Ọ fu uwa egbe. Wẹ sẹ. Tọkpẹ ogie mwa. Ẹhẹn. Ogie mwa tọkpẹ. Ọmọ, I ya we ruẹ. Ọ fu uwa egbe. Kọ, kpaegbe. Baba, wẹ sẹ. Ọmọ, ọ fu uwa egbe o. Ezọmọ baba, wa tọkpẹ baba. Ọ fu egbe. Wa tọkpẹ. Ezọmọ wa tọkpẹ. Ya gbe. Ekha mwẹ, uwẹ sẹ, vbene u ya gu mwẹ dẹlẹ ẹguae na dọlọ ẹvbo na yi, enikaro rrọọ wẹ iyeke, ọ fu uwa egbe. Ẹhẹn. Ọmọ. Kọ, kue rhie vbe ẹmwẹ na. Ọvbokhan uvbi ni vbo ne ọ do a ya vbe gu wẹ gbọ kẹkẹ. Ana. Vbe ọ gbe iran tie, ma khian niẹn, ne ọ ye iye mwẹ mu rre ne ọ do a ru ukpọn ọmwa. Ẹdẹ na mi. Ah, ọ rẹn niẹn. Ẹ mu ma rẹn niẹn. Ne uwa gba gie ẹgbọn na. I vbe gie, u vbe gie, ọ rẹn muẹn. Mẹ ne uvbi vbe ẹguae na. Ọnii rhunmwuda ẹre sha, ọnii ọtakpa ni, ọnii nọ wẹ. Wẹ itan ọkpa ni a tie uwu ne ọ gbe ovbi akota, ẹ ghi a suẹn wọn. I wa họn, I wa họn itan ni, a khian vbe san itan ni. Uwu ni ne ọ gbe ovbi akota ni. Gu nuẹn, gu nuẹn. Ọmọ ẹwaẹn ọkpa ni a sọ nọ. Jọwọ e, jọwọ e o. Jọwọ e, jọwọ. Agbe! Iwẹ ne u gbe. Jọwọ e, jọwọ e o. Uzama ma se kọnsul akpa. U ma wan ni. Mudia nẹ. Mudia nẹ. Gu mwẹ vbe si wan kpa. Mudia, iwẹ ne u gu nuẹn. Wẹ gi mẹ vbe suọ ghi mẹ. Ẹ, mudia. Mudia. Uzama ma se kọnsul. Ọnii rhie ma wẹ wa rere wu ban. Ye, gẹ, I ka hama iye mwẹ ne iye mwẹ khu wẹ ye ẹguae na rhunmwuda, I ma, I mẹ nọ ya wẹ ru emwa na. Ọ ma khu wẹ. Erha mwẹ gha deba wẹ. Ọ gha ru gẹgẹ, ghe o wẹ gele, o vbene wa khọ, ọ wa gboa. Ọ sẹ na wẹ, Uzama ma se kẹn, ọ sunu akpa, wa rere wu. Danmwehọ. Ọ da. Da gbe okpia vbe akhuẹ, ma rhie ma kẹ na viẹ. Erriọ nọ. Mẹ Uzama. Gu mwẹ guan. I gu uwa vbe ọguọmwa dia zẹ vbene uwa khare. Ẹhẹn. Ọ ma rhie ma wẹ u do kpa mi sẹ kan fo. Ẹ tu si ẹbọ mẹ. Wẹ ghẹ tu wẹ ne uwẹ wẹ. Uzama, u si ẹbọ mẹ na. Hey, Uzama mu mwẹ rhovbiẹ, mẹ ne uvbi. Uzama mu mwẹ rhovbiẹ. Ọma, ije, ya sa mi iye mwẹ. Ije! Ije mẹ rre evba, ije! Wa ya fi ẹdagbọn uwa werriẹ. Okiekie, a ya rẹn emwi ne a ya kọn. Okiekie okhọ gha rre, uwa de gberra egbe vbene ọ de vbe gedege. Ughẹ eko a si mọ, erriọ uye, ọ ye vbe ikolo ne a ru ẹfe ehẹn. De ne I na ghi khian ọguọmwadia die uwa vbe owa erha mwẹ, wa gha ya mwẹ khian ne uwa ye na. Wẹ ọmwa gha gie uwẹ do gu mwẹ guan vbene u miẹn ra? Usun emwa ne a ru ọguọmwadia na, uwẹ khin nian. Ọ ma, ọ ye ne ẹrinmwi guan owẹ. Iye, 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 Uzama gbe mwẹ. Uzama ẹ? Ẹmwẹ ọkpa ne Uzama ma ye unu ẹre ta. Uzama wẹ te ọ khian mwẹ hoho a. Ọ wẹ adodo ne ọ te mwẹ ni, ọ wẹ irẹn gbe mwẹ wa, ọ wẹ irẹn gba adodo wa, ọ wẹ irẹn vbe gbe uẹ wa, ọ wẹ irẹn rhie emwi ima ya vbe, ọ wẹ ima ya wulo, ọ wẹ irẹn khian gha do gie vbe ẹvbo na, ọ wẹ vbe erha mwẹ a wu nẹ, ọ vbe irẹn wẹ irẹn vbe gberra imẹ wa sẹ. Ẹ, na ghi sẹ. Oya ma so mi. Uzama. Iye gọ e. De kini ya gu tosi? Eh? Iye bi. Wo bi awu ẹ. O ma nu. Uwẹ to agbẹni ma ya wa vbe ẹguae na. Uwẹ wa agbẹni ma ya wa vbe ẹguae na. Ẹ rhunmwuda. Mẹ na khama uwẹ vbe. Ẹ, te I ghi to ghe. Ẹ yọ si mwẹ. Te I ghi to ghe. Ka mẹ je vbe ghe ọghe khin. Ẹ na, ọ ghi te owa na sẹ. Mẹ. Yes. Wẹ ghi sẹtin vbe die owa na ya. Ije wẹ kha mẹ ne imẹ kpa vbe ẹguae na rre. Ukpa. Wẹ mu owa mwa. Ukpa gbe. Wẹ mu owa mwa. Wẹ mu owa mwa. Wẹ ghi wa gualọ mwa. A te wẹ mwa. Erha uwẹ wẹ ya wẹ sasako wa gualọ mwa. Aya la. La, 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 la. Iye owẹ erha mwẹ na hin mwẹ kene rrie. Ita. Ita. Iye owẹ ya gbe ne ima ya wa ita. Ẹ i je vbe ọbiọ, ya gualọ erha, ya gualọ erha vbe iye owẹ, ima miẹn wẹ mu. La, la, la. Iye ma hama ẹ ka miẹn wẹ mu. Jesi a ẹ. Uwa ta. Ọvbokhan ogie mwa tọ kpẹre. Uko. Aya. Ọma, I gha kpa. A ọ wẹ a kpa ya lele. Ọ wẹ ne uwa do kpa. Lele. Utu agbẹjẹ mwẹ sẹ yan. Mu rre, mu rre. Mu rre. Ọ je vbe na ghe ni, mẹ na. Aya. Je vbe na ghe ni. La. Wala, wala. Kushi ya ladian. Ah, ya. Alẹ vbe nẹ. Eye na ikolo. Wa, wa. Wẹ ọnii na vbe rhie ye iru rre, ọ wẹ iru ya. Eni ka wẹ sẹ. Ọ wẹ iru ya gu die emwi emwi kọ. Omi ye mẹ, omi ye mẹ o. Amẹ baby yoko. Adẹgbokin na, Adẹgbojo wa. Ọba na na, wa ila gbokin na, wa miẹn wa, wa ya vbe egbe. Ọ wẹ isiẹn mwẹ na si ọba, ọ wa ma ghi miẹn ne ọ sinmwi agbọn ba oya o. Ọ wa ma ghi miẹn ne ọ sinmwi agbọn ba oya o. Ọ wẹ akhuẹ gha gba vbe ne ẹgbẹdẹ hiọn. Utẹkọn ma tẹkọn. Ohu ma si guẹre. Eo, ra mwẹ ne erha. Eo, ye mwẹ ne iye. Agbọn ma ri o. Agbọn ma ri o. Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ o. Amẹ baby yoko. Una ghi wẹ o. Ogie mwa tọ kpẹre. Ee, koyọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. I rhie ẹguae wẹ. Wẹ vbe mu wẹ rhie ẹguae mwẹ. Vbe ẹdẹ nẹ na. Amẹ vuẹn ke iyọnu. Ọ ma, deghẹ erha u kha ẹguae ghi danmwehọ ruẹ. I de mwẹ owẹ ọkpa vbe uhunmwu ẹre, ẹmwẹ ẹguae na, a wa mu ya so yoye, wẹ a khuẹ uzama fua vbe ẹguae, vbe kevbe ogie mwa ye, kevbe khama ọghẹ. Wa zama ghi ro na, wa zama vbe ẹguae. Iye. Ọ ya mwẹ rre ogie mwa. Ẹmwata. Wa tọ kpẹre. Wẹ tama imẹ na. Wa tọ kpẹre ogie mwa. I ma yayi wẹ ẹmwata ọ tama mwẹ, vbe ẹguae ghi mẹ na, a ghi khuo ovbi imẹ vbe ẹguae na. Vbe imẹ na miẹn wẹ, I ma miẹn ọmwa ọkpa ne ọ mu unu soso mwẹ họ, ẹguae na. Ọ ya mwẹ rre ogie mwa. Rhunmwuda, ẹguae ghi ma na, ẹre na mu ya gha, a nọ ọvbokhan khian do ya gha zọlọ akọn. Ọ ya mwẹ rre wẹ ne I do nọ, deghẹ ẹmwata nọ. I ma yayi ẹmwẹ ne u do ta na. I de nene ne I tie ukọ. Ukọ vbo yi? Avbe ukọ rre evba. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹhẹn. Vbe imẹ a ọma vbe ẹguae na yi? Ekhaẹmwẹ ọre na, ọ wẹ ovbi mwẹ ighẹ ẹ ghi rre ẹguae na ghẹ iran zọ ẹe fua vbe ẹguae na. Dọmwa ne ọ zọ ovbi mwẹ ọ wẹ fua vbe ẹguae na. Ẹmwata ọkpa, ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ, vbe ẹguae ne imẹ ye, u ma sẹtin gu mwẹ rẹn egbe ẹki ne ọ sunu vbe ẹguae na. Uwa ya khuẹfua ẹgba kan. Iye mwẹ, I wa wu, enikaro, vbe okhian na ye emwi ọna? Dọmọ ne ọ wẹ ne uwa sọ fua rrie ẹgba kan. Ovbi vbe Alẹwẹ. Vbe ẹguae ghi mẹ na, ẹgẹgẹ dọlọ te iran mẹ. Ekhaẹmwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọna ya tẹ vbe wẹ. Vbe ẹguae na, emwi ne ọ ma sunu vbe ẹguae na dẹ. Emwi ughughan wa sunu vbe ẹguae na. Ẹ nọ kpa gie mwa. Ọ khẹke ne a rhie obọ lele. A i te miẹn wẹ a miẹn ehẹn kọn igban. Ẹhẹn, mẹ ọ ghe na tie uwa. A ke miẹn wẹ, I do a i ta ẹmwẹ ne I ru ni ta, ne I ru ni gu uwa guan vbe ẹguae na. Ogieva wẹ vbe ghẹ, ekhaẹmwẹ ghẹ, irọ, irẹn vbo? Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹhẹn. A wẹ vbiẹ ne ọ rre isi, ọ gie na tie ẹre. Ọ i mẹ, ọ mu uhunmwu yan ẹzabo ya kpa ovbi nọ, ọ na wẹ ne imẹ ne ezọmọ ne I ra die ẹguae na, deghẹ ẹmwata gele nọ da, ọ gele sunu. Kpa tọ kpẹre ogie mwa. Ọmọ, u ghi tota. Iye rriẹ. Uvbi. Ogie mwa tọ kpẹre. Vbe ọ sunu vbe ẹguae mwẹ? Nọyaẹnmwa a tọ kpẹre. Gu mwẹ guan. Mẹ ọ khuẹ fua. Emwi ne ọ ru ovbi ọkhan nii, ọ kpẹ ne I ke tama wẹ. Ẹ na rre uvbi do gu mwẹ guan. Wẹ, emwi ne ovbi ọkhan nii ru ẹre vbe ẹre na, ẹre na ta. Ẹre na ta, ọ te mu ehia gha Nọyaẹnmwa, ẹre na wẹ ne ọ ladian ne ima. Emwi ẹn, ọ mu ẹko nẹ. Ozọ ma wẹ iran gbele ẹvbo fẹfẹ ne ọ rre owa na ya fẹfẹ fo. Ẹre na wẹ ne ọ ladian ne ima Nọyaẹnmwa, ya ọsẹ Nọyaẹnmwa. Ta. Erriọ ya sunu gie mwa. Wa gie obọ eva gbalọ unu uwa. Wa ghi ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe ẹguae mwẹ. Ẹ o, gie mwa. I ma bu enikaro, wa ta ẹmwẹ ne ọ sẹ nẹ vbe ẹguae mwẹ. Wa na gheghe wa suma, wẹ vbe uvbi. Wa na zẹ ozama wẹ fua vbe ẹguae na, wa na zẹ fua rrie ẹgbe uki na. Wa ma gu mwẹ rẹn, a? Uvbi, uvbi. Enogie a tọ kpẹre, Enogie lahọ. Ighẹ emwi ne ọ vbe okpia ni u ma ma, wẹ te iran gbele ima ya wa, wẹ iran gbe mwẹ wa, irẹn gbe ọtẹn mwẹ wa gha dodo, irẹn vbe gbe iye mwẹ wa, wẹ te iran rhie emwi ima ya rre, ọ wẹ ima i wulo kua. I na te iye mwẹ rre na wẹ ne ima khuẹ, ọ ke do gbe ima wa. Lahọ, wẹ Enogie, lahọ. Ẹmwata. Erha mwẹ lahọ, baba lahọ nian. Emwi ne ọ gha ta nọ, ọvbokhan ni emwi ne ọ rrọọ udu ẹmwẹ ye. Ne u ma die owa ya nọ. Iye mwẹ gu guan nian. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹhẹn, gu mwẹ guan. A i te miẹn vbe uwa gbe lahọ, wa ya vo ma ogie mwa, wẹ ghẹ emwi ne uzama ru. Wa na suma, ya khuẹ fi ẹgbo kina, ne a yo, a rherhe gbe die owa. Ogie mwa emwi ne ọ gbae. Vbe uwa ghi mwẹ, vbe uwa gha tama mwẹ. Lahọ, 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 baba, lahọ, lahọ. A ye la uwa emwi ra. Ẹgiẹgiẹ vbene I gu uwa na, wa dọlọ a rrie owa. I ma rẹn ọnii wẹ egbe ya odẹ uwa. Ekhaẹmwẹ. Ugie mwa tọ kpẹre. Odẹ gha ru uyinmwẹ ne emọ na ghi yin vbe ẹguae mwẹ. Iran ho ne iran i gha lu ọdakhẹn yan mwẹ vbe ẹguae na. Ẹ i mwẹ nọkpa fi mwa. A gha ru ne a zẹ iro ye ẹmwẹ iran. I gha la emwa na, esefẹ mwẹ na gie wẹ na, ne uwa kpa, ne uwa ya gualọ ọmọ ni rhie gu mwẹ vbe ẹgbe uki na. Rhunmwuda, I ma rẹn ẹmwẹ unu ọmọ ni. Ọnii ọre uhunmwu ne I gie na ne uwa gha ru mẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹhẹn. Uhunmwu ne u gie, ni họn. Ẹwẹn, ẹmwata nọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ọ ma. Ya yo. Ọ ma. Wo vbe ni kha ẹre o, wẹ sẹ, ko yọ. Vbene a khuẹn emwi na re. Iran ma na miẹn ọmọ ni rhie gu mwẹ. Egbe ra khian rhọkpa vbe owa na. Vbe ẹguae na, avbe ẹguae ni kẹre. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, amẹ gbe bi iyoko, uhunmwu na ghi wẹ o. Tavbe gha emwi ka ya wẹ. Afiunu gie ọba, emwi ka na wa ẹre na, erha mwẹ wa ẹre nẹ. Kene Uzama ye na, I ma rẹn. Vbe a khian ya miẹn Uzama rẹ, ne ọ ya kpa rẹn ẹguae na rre, emwi ma ghi de yọ. Ah. Ya bẹghe ku. Enikaro wa la unu, wa ya bọ mwẹ, wa ya bọ mwẹ. Ah, Uzama. Ah! Mẹ wa boli kuo ya ẹre na. Ah! Ẹdẹ na miẹn igho, I ma ghi miẹn ẹdẹ na miẹn igho. Ẹdẹ na miẹn igho. Hey! Ẹdẹ na miẹn igho ne ọ te vbe mu mwẹ khian vbe uwu amwa, I ma ghi vbe miẹn ọẹn. Ah! Ọ ye emwi ye, ọ ye emwi ye mwẹ o. Ọ ye emwi ye mwẹ o. Ẹmwẹ gie. Obọ ma gie tẹ mu o. Ẹmwẹ gie. Wẹ ma gie tẹ mu. Ẹmwẹ gie. I gha rrie agbaria vbe o. Ẹmwẹ gie o. Ọ ye emwi ye mwẹ o. Ẹmwẹ gie. Emwi ghi zẹ lọghọ ọmọ nene miẹn ọghe fo ẹyọ suo. Ẹyọ suo ọmọ o. Ẹi mwẹ lahọ ne u do ma mwẹ oduwa o. Ẹyọ mwa ẹ suo ọmọ o, ne u do ma mwẹ oduwa o. Ẹi mwẹ lahọ ne u do ma mwẹ oduwa o. Ẹyọ mwa ẹ suo ọmọ o, ne u do ma mwẹ oduwa o. Eo. Eye, I ma ghi miẹn, I ma ghi miẹn ẹdẹ na miẹn igho. I ma ghi miẹn ẹdẹ na miẹn igho. I ma ghi miẹn ẹdẹ na miẹn igho. Eo, mẹ ọkpa vbe ẹi mwẹ ghi zozo khian vbe ẹgbode okirade. Ẹgbode ogode mẹ ọkpa ghi zozo khian. Ah, usẹ, usẹ ye. Usẹ na khin. Awisiẹmwẹ na siaba. Ne u do ma mwẹ oduwa o, ẹyọ mwa ẹ suo ọmọ o, ne u do ma mwẹ oduwa o. Wa ma ghi miẹn na sinmwi agbọn ba oya o. Wa ya si ma ẹ? Gha gualọ khian vbe ukpo a. Wa gha ye? Gha vbe ukpo a okọ. Eya ma ivie wọn. Sa wẹ ne ya. Ọ wa ma ghi miẹn na sinmwi agbọn ba oya o. Te vbe idẹgbe miẹn wẹ? I rre emwa na nẹ, ma i sẹtin sẹ egbe rae. Ọ wẹ iran khuọrọ gba vbe ne ẹbẹdẹ hiọn. Wẹ, mẹ Uzama, mẹ Uzama, do a gbele ima wa, wa gbele ima wa, ma ghi mwẹ eke ne ima ghi rrie, ma ghi ẹtin ghi rhulẹ, la wo wo gie odẹ ma ma. La wo wo, la wo. Uzama! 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 Miẹn, u ya lodẹ. Awisiẹmwẹ na siaba. Uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Utẹkọn ma tẹkọn. Ohu ma si guẹre. But Uzama. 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 Ọna ma ni a yọ a. Ọna mọ na biẹlẹ otọ a. Ovbi mwẹ, ẹ na odo, ẹdo ghọghọ wẹ. Lele mwẹ ne I na ma wẹ yo ẹ. Ẹmwata. Lele mwẹ. Iye mwẹ rre gbo. Lele mwẹ. Mọ Uzama. Lele mwẹ, ne I na ma wẹ yo. Ọse mwẹ, ohu ẹ lovbiẹ. Ọga. Ohu ẹ lovbiẹ. Gele. Avbe ne uwẹ gbe vbo, a gu uwẹ ọkpa wa gbele ya ye ẹko. Ẹna, ẹna, ọ ma rre de yọ ọse. Ẹmwata. Ọse mẹ gha ru ne imẹ rre ne iwinna rrie owa. Ọ gha fo egbe. Emwi ya mwẹ la odẹ na, ivbi ẹguae na sula ẹgbo na, a wẹ ne I do gualọ ne ivbi iran gha die ẹguae. Imẹ khian mu ye uwẹ obọ, ohuẹ ne ọ sẹ mwẹ. Ẹgie eva ihọn, wẹ emwa na na miẹn ọn, do na yi la oha, oha vbe ẹdẹ na khuẹ, u gha miẹn iran la ọ, viọ iran gha die ẹguae. Okay. Mẹ mu na ye uwẹ obọ. Afianma rrọọ. Mẹ emwi ne imẹ iran vbe ya ne uwẹ o. I believe you, okpia ọ khin. Ohu ẹ lovbiẹ. Okpia i miẹn wẹ. Ohu ẹ lovbiẹ. Ẹ tiẹ werriẹ o. Iyare o. Iyare. Kọ ye. Kọ vbe mẹ. Ọghọghọ ma yi ye ye. Vbọ khin? Ah, ọmọ ni ne uwẹ biẹ ẹghẹ ni, uwẹ gbo ni, ẹ na khin. Anu, de nọ khin vbọ? Vẹn. Ovbi mwẹ. Owẹ nọ. Ovbi mwẹ. Iye mwẹ nọ. Iye nọ. Ovbi mwẹ nọ. Iye mwẹ. Iye nọ. So, wọ mu ẹ? Mo mu ẹ, ikọ ẹ, owẹ Bafide, erha miẹn rẹ. Ye. Ye. Ye mwẹ ye ra gbọn, ye mwẹ ye ra gbọn, ye mwẹ ye ra gbọn. Ye mwẹ ye ra gbọn. Ye. Ye mwẹ ye ra gbọn, ye mwẹ ye ra gbọn. Ye. Nọkhua mi la tu. Ye. Sọbọ wẹ sẹ ra gbọn. Iwu, Sọbọ wẹ sẹ, Sọbọ wẹ sẹ, Sọbọ wẹ sẹ, Sọbọ wẹ sẹ. Ye. Ana hi. Kai. Ẹdẹ na miẹn igho. Ọguọmwa dia enogie ne I gha gu ẹvbo ọguọmwa dia. Ẹ i re nọ. Enogie. Vbe de ẹvbo nọ khin, de eke nọ khin? Uzama. Uzama. Ọ ma vbe mwẹ, ọ ẹse. Ah, Uzama. Ẹ u vbe ohuẹ mu wẹ kpa, Uzama mu wẹ a rrie. Ẹ na gu enogie ni, ẹ i te rrie zẹ vbe erha mwẹ. A erha mwẹ ye. Vbe mwẹ. Ẹguae na ke sunu mwẹ laha na. Ẹguae nini, a ke kpe ma khu mwẹ. Ivie enogie, a wi mọ du ivie enogie rrie. Vbe mwẹ. Ye. Ivie enogie ne imẹ ma rrie, a wẹ emwi imẹ rrie ivie. Vbe mwẹ, enogie Uzama ni, ọ re erha mwẹ, ke ne u gha ye ni, ọ re erha mwẹ. Ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ lahọ, ovbi mwẹ lahọ, oghọ gha ghi ye, oghọ gha ghi ye, oghọ gha ghi ye, oghọ gha ghi ye, ovbi mwẹ. Iye, wa wo ni ma rrie owa. Wa wo ni ma rrie owa. Oghọ gha ghi ye, oghọ gha ghi ye. Wa wo ni ma rrie owa. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, Amẹ baby yo. Enọkpa Emilakun. Iye ẹre ne kherhe, I rhie oya, I rhie oya ẹre ne kherhe. Iran na do ya mwẹ khian oviẹn. Ọni vbe ẹguae. Iran khian ka iran wẹ imẹ khian gbele agbọn ya fẹfẹfẹ vbe uwa vbe ẹguae ni, ne imẹ do gha re enogie. Levba vbe sẹ evba ni, iran ghi mu oghe ni ba mwẹ ne erha mwẹ ma rre owa, vbe iran khu mwẹ fua. Evba ni ẹdẹ ne a miẹn igho na yi, ọ na yi lele mwẹ, ẹ ma ya dinna ẹgbo na. Iye erha mwẹ na wẹ ne ima vbe Adodo, ovbi erha mwẹ ne ima do vẹn, ne ima do lele iyẹn vẹn, ne ọ i te mu iyeke iyẹn rhan mwẹ otọ, ọ gha re enogie. Ọ tota ye ukpẹkọ ọghẹe ni. Adodo na lele erha mwẹ vẹn, ọ na mu baba gbe otọ. Mẹ ghi gu baba vẹn, I ma gie iyeke rhan mwẹ otọ, mẹ na dene baba. Ẹ baba na wẹ, u mẹ wan khin ke irẹn ke ọkhan mwẹ Ezọmọ. Ẹ baba na wẹ, mẹ ọ ghi re enogie. Ne baba ya kha wẹ imẹ ọ ghi re enogie, egbe ma dẹ egbe ọkhọ mwẹ vbe owa. Vbe ẹguae ni. Ke iye kherhe do wan sẹ vbene I wa wan sẹ na, egbe ma dẹ egbe ọkhọ mwẹ. Ẹ ma ya dinna ẹgbo na, iye ma miẹn emwi ẹre ne kherhe. Osanudazi wẹ ẹse o, oghọ gha ghi ye, I miẹn ovbi mwẹ. Osanudazi wẹ ẹse. Dẹna mi igho kọ. Osanudazi wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Ye. Ẹmwata. I wẹ mwẹ okhuo ne ọ wẹ egbe lẹko. Ẹ nana. Wẹ ẹse mwẹ. Do vbiẹ ẹvbo ne u khin? Ovbi ẹvbo baba nọ. Ovbi ẹvbo ẹguae ni vbe evba ni, ẹyẹn vbe kede. But ovbi Ẹdo nọ o. Ovbi epa Uwugbe ne ọ de vbe, o ma i gha rre ẹguae vbe ẹghẹ ni. But ovbi Ẹdo iran khin. Wo, ivbi Ẹdo mẹ gualọ. Osanobua wẹ ẹse. Osanobua wẹ ẹse. Osanobua wẹ ẹse. Kọ ovbi mwẹ, kọ ovbi mwẹ. Erha ima miẹn ẹse o. Erha ima miẹn ẹse, I ya rre uwu oha na kẹghẹ ne iran dee emwa ne ọ ghi owa mwẹ. Ye, kọ. Ye, ya okpan do ya rre erhan guẹ. Emọ. Ohuẹ. Ye, emọ. Igbo wa rre ye. Ma vbe ma. Bokhian baba, uwẹ ẹse. Enogie viẹ ekhan mwẹ rre, ọ wẹ ne uwa ru, ne uwa die ẹguae. Ẹguae. Mẹ te la ẹguae ni, ohan keghi gu mwẹ ye ẹguae. Iye wa yo. Ohan keghi gu mwẹ ye ẹguae ni, ivbi mwẹ rhunmwuda wẹ a kpe ma khu mwẹ, rhunmwuda emwi ne ima na ọkpa ma eva. A khu mwẹ ba, ohan i gu mwẹ i la ẹguae ni ivbi mwẹ. Vbene ọ i ye na, ya wẹ ne uwa gha khian, ne u do gha miẹn mwẹ vbe uwu oha mwa na vbe mwẹ. Iye, wa wa yo. Iye, a mu ohan, lele mwẹ. Ye. Ovbi mwẹ, wa ma emwi ne ọ sunu. Lele mwẹ ye. Ọ khẹke ne I ya gbinna ye ovbi mwẹ. Orhiọn mwẹ, ọ ke nu ta Vbe iyobọ na khian. Wa lele mwẹ, wa mu ohan. Vbe iyobọ na khian, a mu ohan, a mu ohan. Lare na khian. Na khian. Mọ Uzama. Lare na khian, lare na khian, lare. Ya gbinna ye ovbi mwẹ. Ye. Iye, lare na khian, gia khian, gia khian. Wa gakpa. Gia khian. Ohan gu mwẹ ghi ye ẹguae ni ivbi mwẹ. Uzama. Uzọma. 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 Ogie mwa tọ kpẹre. Anọ. Mẹ Ezọmọ nọ. Ezọmọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. A de okhian ma. Ogie mwa. Ọ te ye mwẹ vbe orhiọn ne u kpaegbe rhunmwuda erha uyẹn eso la owa. Anọ. Toro uyẹn nọ khin. Uzama kevbe Ijẹ. Uzama. Kevbe Ijẹ. Uzama o. Kọ baba. Uzama o. Uzama. Ọmọ. Uzama. Kọ baba. Ọbokhian. Kọ baba. Ẹghẹ ne u ya rre na, enikaro wa mu wẹ rre. Iye mwẹ lele mwẹ rre. Ẹmwata wẹ ta na. Iyuẹ vbo? Irẹn vbo yi? Ọ rre emwa. Uzama. Enogie a tọ kpẹre. Mẹ nọ Adesuwa. Adesuwa. Ne uwa khu la ẹgbo, wẹ I do ivie rre, ivie ne I ma do rrie. U ye yerre vbe ẹghẹ nii, vbe uwu dukpọnmẹ ne u na do mu mwẹ ya gha. Ẹvbo u mu mwẹ ya gha nii, I ghi sẹ ẹgbo, erha I ya suẹn hanmwa. I hanmwa nẹ, evba ni emwi ubiẹmwẹ, ọ na i ke mwẹ ye oha, ẹ i na i biẹ ọmọ. Uzama, ohuẹ ọ ghi mu ọmọ nii, a die ẹguae vbe ediọn. Ọnii rhie ma wẹ Uzama ne ukpogieva ne ovbi mwẹ, wẹ ọ biẹ ọe. Mẹ ọ biẹ ọe, mẹ ne Adesuwa, ọ biẹ ọe. Ẹta, enikaro, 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 ẹse, enikaro ma mianmian mwẹ. Adesuwa, enikaro do rhie egbe ma mwẹ, iran gu mwẹ guan ne I ke gualọ ẹghẹ ban ne u lahọ, ne u ya bọ mwẹ. Eke ne I ghi rrie, ọ ghi kẹ mwẹ sẹ, ne u lahọ ne u ya bọ mwẹ zẹ vbe ọmọ na. Enikaro do rhie gu mwẹ, Uzama ne ovbi mwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Emwi ne iran khama wẹ na, u zẹgẹ ya ru emwi ne u ya dọlọ ẹguae na yi. U gha mwa ni ne a ya dẹ ẹguae na yi, ru ne u ya vbọ ne u rrie. Zẹ vbe ọmọ ọdiọn ne u khin mẹ, ne u miẹn na tota ye ukpẹko mwẹ o. Ivie na, u ya dọlọ ẹguae na yi o. Ọ fuẹgbe ovbi mwẹ. Wẹ sẹ baba. Kẹdẹ na na kpa, u gha yin ukpako na vbene ọ maa o. Isẹ. Wẹ sẹ baba. Ọ fuẹgbe ovbi mwẹ. Wẹ sẹ. Ekhaẹmwẹ mwẹ o. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ne u lahọ ne u gu ẹe dọlọ ẹguae na yi vbene u gu mwẹ ya dọlọ ẹre ye a dee, ke ẹghẹ ne a dee. Rhunmwuda eke ne I ghi rrie ọ ghi kẹ mwẹ sẹ. Baba. Baba. Dọlọ gha rhie uhunmwu ne ọ gie wẹ re. Baba. Dọlọ gha rhie uhunmwu ne ọ gie wẹ re. Baba. Ẹghẹ ghi rrọọ. Vbene ọ vbe a wu. Ẹ wu, wẹ a khian. Baba. Gha rhie uhunmwu ne ọ gie wẹ re. Baba. Gbe ne u gha khian na. Ẹghẹ ghi rre otọ. Baba. Gha khian. Vbene ọ vbe a wu. Ọ wa gu ne u gha khian. Baba. Gha rhie uhunmwu ne ọ gie wẹ re, ya wẹ, ya wẹ. Baba. Baba. Wẹ vbe dọ khare. Ogiemwa. Ọmọ, I gha wẹ unu khare, a fi ẹwe rriẹ, ẹtin ni kao. Wa do emọ. Adodo. Khamwẹ ogie atọkpẹ. Vbene a na miẹn nian, wẹ ru ne ukpẹko. Kpaegbe nian, u gha mwẹ ediọn na, ne u rhie kpaegbe, ne enikaro ya ghọghọ, ne u miẹn na ota ye ukpẹko. Anian. Ẹn. Ẹtin ni kao. Giẹgiẹ. Zẹgiẹ. Giẹgiẹ a lọghọ kọkpa nọ. Vbọ, vbọ, vbọ. Ekpọnmọ sa ghẹ uhunmwu dan ni rre owa. Ah, ẹrẹrọ a? Ọkhamwọgie. Te ẹrẹrọ. Ṣe vbe sunu? Ah! Hey! Ọkhamwẹ. Ọtẹn mwẹ mọ zẹdẹ tuẹ mọ. Ita. Uhunmwu dan ọvbokhan okpia na wa. Uhunmwu dan ọvbokhan okpia na wa. Te ẹrẹrọ a? Adodo, Ọkhamwọgie, vbọ sunu vbe emwa na? Ovbi iye mwẹ ma sẹtin tuẹ mu. Ye. A erha mwẹ biẹ ghẹ ọmọ okpia na. Ẹdẹta. Ẹdẹta. Wa gbẹdọ. Enikaro ọvbokhan. Ezọmọ wa tọkpẹ. Ọbokhian mẹ. Kọmọ. Uzama. Wa tọkpẹ. Kọmẹ. Ọtuẹn gha dodo. Vbene a na miẹn ighẹ ọ ma sẹtin tẹn ughanmwẹ ediọn na, wẹ i dọlọ gha dee nian, rhunmwuda ne ọ sẹtin tẹn mu ọ khian ota ye ukpẹko na. Gha danmwẹ ghaghaghagha. A na miẹn Uzama ọtẹn ọna emwi mu. I gha mu. Ọmọ na rọ, okpia na. Wẹ wẹ ba lẹga ba ya ye. Uwẹ danmwẹ ma ghẹ a, ma ki wa wẹ emwa na. Yare. Egbe ma dẹ ọkhọ na ọmọ. Ah! ka vberriọ. Ye, Uzama, wa wẹ ne vbe? Adodo, Adodo, iwi, ye. Uzama, Uzama, gbe iye mwẹ wa. Uzama, lahọ nian. Adodo. Ye. Ye gbẹgbẹ. Ene vbe obọ gha mẹ. Ye gbẹgbẹ. Ẹna. Ẹ ghi ta lọ mẹ. Iku ide yọ. Omẹ, omẹ zẹgbe. Ye gbẹgbẹ, ye gbẹgbẹ. Ne ọ fi ekhọe, ọ gha vbe khuẹn. Unu wẹ wan rẹn. Enikaro ta ẹmwẹ, vbe ọ yan ọta vbe ekhọe ni. Ọ zọ mwẹ ne ọ ma. Ye, ye gbẹgbẹ nian. Ye, oh, Uzama, Uzama gbe iye mwẹ wa. Ye. Uzama gbe ovbi iye mwẹ wa, Adodo. Ye o. Adodo. Dodo. Uzama gbe ovbi iye mwẹ wa o, Dodo. Ya ya kete fi agbo. Dodo gbẹgbẹ nian, Dodo. Ezọmọ. Wa do. Baba wẹ. Eri ya ye. Wa do. Ezọmọ Atọkpẹre. Uzama ne okpia. Dọmọ baba, dọmọ. Wa Atọkpẹre. Uzama ne okpia. Ọ gha fu egbe mẹ. Iyare, iyare. Enikaro ya wẹ ruẹ nẹ. Vbe iyuẹ wan. Ọ dia rẹn ọmọ ọdiọn, u gha ti dọlọ ẹguae na yi. Rhie ra gbe, u ma do rrie. Baba. Give am. Ọkọ mẹ. Uzama ne okpia. Iyare nọ. Na, ọ khian ota ye ukpẹko na. U diguẹ nian, nene ikaro ya wẹ ruẹ. Ẹtin enikaro. Enikaro ya wẹ. Isẹ o. Isẹ, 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 isẹ. Ovbi owa, ẹ ghi diguẹ mwẹ ya. Isẹ. Ẹre na, ọ do du ugie oghọghọ. Isẹ. Ne ọ khian ya ota ye ukpẹko na. Isẹ. Aro ya ne ọmọ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn, aro ya ne ọmọ. Egbe khian mẹ ne ọ mẹ. Owo, eva, eha, Enẹ, esẹn, ehan, iran, ọ fu wẹ gbere. Aro ya nọ mọ. Kọmọ, kọmọ, kamwẹ, kọtẹn. Oghọghọ oghọghọ, ọ gha la ẹguae na. Isẹ o. Evba ghọghọ yi, mẹ ghi fo vbe ẹguae na. Isẹ o. Evba erha ma sẹtin o, wa miẹn obọ ya wẹ ne ọ sọe. Isẹ o. Wa tọ ukpẹ vbe ẹkete na. Isẹ o. Aro ya nọ mọ. Isẹ. Iye. Ogho tota ye ukpẹko. Ẹdẹ ne a miẹn igho. Oghọghọ, ẹ i ma ya gualọ. I la irhiegie na vbe ẹdẹ nẹ na, kevbe ne a rhia, vbene a ye na kpa, odaro odaro, ẹ i vbo na khian ghi laghe o. Isẹ o. Kevbe erriọ na nian, ighẹ ẹki ra ẹki ne a na miẹn igho, a i ghi dọlegbe ghi miẹn igho, ikhuo ẹki ghi ha igho rhọkpa. Igbama ọre ẹvbo na, a gha do ru adọlọ ne egbe ne a miẹn wẹẹ a ghi do kie owa ebe ne edanmwẹ ọghẹe. Owẹ kevbe erriọ na kpa, u wu ye ugbo, u wu ye ẹgbo. Eo, enogie a tọ kpẹre. I gha ma ruẹ gie, kevbe erriọ na kpa, wẹ ọ ba yan agbọn. Eo, enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Levba sẹ evba, iye mwẹ enogie, iye ogie ma vbiẹ ẹgbo. Evba erha mwẹ rhirhi aro ẹre u ya bọe. Usẹ ẹre ọ wuẹ. Isẹ. Ye, oghọghọ, ẹ i khian rhie nu, ya sẹ do fo mwẹ o. Ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ọ ma, a gha sẹ ẹdin a khẹdẹ ne a gha ma. Vbe owẹ ne ọ rrọọ, oha gu oghian ọba, ẹgbo ne ima vbe ẹdẹ ne a miẹn igho vbe iye mwẹ la. Vbene a miẹn wu ma wu, u rre agbọn, ẹgbo ne ima unu vbe la. Enogie lahọ, enogie lahọ, Ajango mwẹ lahọ. Enogie lahọ obọ, lahọ, lahọ wọ yabọ mwẹ. Wa wẹ ne wẹ. Iye mwẹ gha nọ, iye mwẹ, iye mwẹ ọ gha wu ghe yọ biẹ wẹ. Uwẹse. Iyabọ. Uwẹse, uwẹse. Uwẹse. Iye uwẹse. Ọba ne ọ rre ẹkete a tọ kpẹre. Mẹ Uzama ne Ukpogieva. A ghi iwu nian na i gha ghọghọ. Kpọnmwẹ ọba mẹ, kpọnmwẹ ọba mẹ, kpọnmwẹ ọba mẹ o, kpọnmwẹ ọba mẹ, kpọnmwẹ ọba mẹ, kpọnmwẹ ọba mẹ o, kpọnmwẹ ọba mẹ, kpọnmwẹ ọba mẹ o, kpọnmwẹ ọba mẹ o. Asọgbọn arriọba o, odọ wa na kede. Una gha rhie ẹdian ghẹ rinmwi na ke mwa, sokpan ghe vbe ọ gha rhie obọ yo. Ama o. Ama na, ẹ ya yi ru ama. Ama na ne ọ wa rrọọ wẹ wẹ na, ẹ ya yi ru ama. Wẹ vbe bọ, wẹ vbe, sister, ẹ sẹ mọ wẹ e. Iye. What's up, Mendeka? Brother, man. Oh, thank you. Yeah, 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 yeah. Brother, living life. You see a cigarette? Hello, where my shoe? Where my shoe, bros? Yeah, man, what's up, Mendeka? Deutschland. Wẹ nọ sunu, wẹ a make iyẹn up for the Shwanga, na take all his thing of the hunter. Ọghe hunter, I can take a hunter, wẹ a make the Shwanga. Okay, vbene hunter. But hunter miẹn ọmwa bi? Ọ miẹn ọmwa vbe the film ugbo a na. Wẹ ghẹ na. They say the hunter come to. Action! Iwu! Action! Mo go back. Go back there. You fine, not the love when I get, now I give you so. Buyaka, buyaka, buyaka. Yeah, man. My awareness of the business, Adodo rẹ ivẹ ya yin. Ru. tia. Ọ ya na. La ọ sẹtin mu mwẹ joke gbe. Ogbọ khian gbe vbe joke.